Dibor kaham jotono no, eko ang tabuk blouse subaikha, complete dong suyakho, bini buduk subjayakho, obo buduk o kaisa rijak ta, subaikha mo kaisa subkha 36 size, khe yang tongo. Bokhe 34 size. Tamni trending blouse choli tongmani omo. Kaham khe phunukgo nang ulo. Subaikha khe complete wngkha, kaham khe phunuknai. Eko yango haino hai tei kaisa ri rai paibaikha. Omo tabuk subnai ang, hwnkhe yang tei kaisa bo ri rai paikha. Norokno ang subaikhe se phunuknai, joto last paithak jora nai tongnani video no aswkno. Abo subai tabuk hwnkhe ang omo subui ma tongo. Omo khe baini. Discolor no bini bo. Bini bo tini sari kono rohojaknai. O abo hwnkhe phungo rohojaknai. Omo khe sari ko rohojaknai. Time sotong suka, current bo recharge pai rwi. Omo nokno ang complete wngkhe phunuknai. Kalbari sijak pai asa tei rest wngkha. Guys, tabuk hwnkhe ang norok bai kisa blouse submani try khai phunukna hinwi try khlai tongo. Hwnkhe bahai nangjaknai norok comment khlai sadi, eko abo final subaimani. Chumjak hwnkhe to kaham khe sijaya bwlam bagwi tei siri phikai eko bahai nangjak khe sadi. Final eko subaikhe ang tabuk khe bahai nangjak norok comment khlai sadi, nada naithokjak kha, bo bisi naithokjak kha. Yellow colour, khoroknwi mwnani banta khe. Borok kwnwi no same same khe subrwmani tabuk khe. Masa hwnkhe lace kotor, masa hwnkhe lace haino bwsa sa khe rijak, bahai nangjak comment khlai sadi. Eko subaikhe finally norok bahai nangjak kha comment khlai sadi. Ang hwnkhe colour ma khe naithokjak kha. Thas wng tongo, real time naithogo photo ni sai, video photo rok sai. Chwna suka colour ma kheno, oro khe lace rwi manliya, lace paithak nada madang. Gola simi rwkha ta. Ete ko bwrwi maya kho. Tabuk hwnkhe eko risum rok khugwi tonglaio. Tok bahan songna bagwi. Nai tongdi. 1 year anniversary. Yango. Cookman. So, hwnkhe norok nugwi sai mankha tini chini tamo, hwnkhe tini chini kaijakmani 1 year wngmani bagwi anniversary khai tongo, 1 bosorni anniversary.